guys, welcome back from my native valley. Wangpang nang mei ngaipu-e, teman mekpi pong. Kapi win ha, kapi public yu ha. Hello guys, welcome back from my native village, Sangyu village te etia pongji na ase. Aoling time te nichu junam kura jaga te na pongjile to satisfy ekta nai. Aji to Sangyu village te very special program, moikhan laga tradition culture preserve kura la din ekta ase. Aro yate special guest karne moikhan la advisor, Social Welfare Nagaland, etu sir to ahibole ase. Sir Wangpang ahibo, tai aha ke rukhi ase. Bosti manu khan eagerly rukhi ase ki yate cultural troupes khan, yate dance kuribole khan, gana kuribole khan, alag alag activities moikhan arrange kurina ase. Etu karne aji yate celebration hoa piche te ahibole din karne moikhan bhal din ekta dikhibole hope kuribo. At the same time, moikhan la tradition, culture preserve kuri kena etu ke importance dia ekta moikhan takhan la dialogue, takhan la speech te sabo aru kina program jai ase Sangyu village te, etu pongjai dibo karne sang te pongji na ase koina viewers khan opor te janai di ase. Anyway, let us enjoy with the program. Honorable Advisor, Social Welfare, Nagaland Kohima, आज आपको रिसीव के लिए एक कमांडर, इस जवान आजो, धन्यवाद। Most respected, our special guest, Shri Wangpang Konyak, Honorable Advisor, Department of Social Welfare, Government of Nagaland. His Excellency L. Ame Chongwang, Chief Ang of Sangyan. Aoleang monyu min me, ja ja phei, Kahwang te minyong pha, mongmei shelam Aoleang min me, üwangne hatüo janne tamnangki. Kahta haja nyi tok te ngohpu tingsang hua me, Council Chairman sheyange, taitam nam nopalan-e, ümin no hanne tampu jingne, numan te minyong phapoi, üno ünyei ne Kahwang te moilan-e minyong pha ha. Temi lama, nyi te ku, songjang, 31 October 2023 ma, kemphei kem candidate pa, hatüo pa Honorable Advisor pa, ni phei, Naga MLA phei, Minister phei ütong le, juak pa ngan nangpu a, ta tayang shao le, ila ma kem nyi te ku, hala üshu le yan pa chak tuang üjangpu. Hala nyi bangba mi ikap po mo ma halang kem te moimanpu. Tai le chiat pu e. Ta ta te ju mongmei ha. Zang te ju manjong pha ha. Kem tua te phak la le. Chief Minister, CM Doctor Rio, government ko me le heng ke. Kom nao alai pha. Dongpong sang nu nia sia ite vote pha pha. La dai am pha le. Are, mi, awo phom ang kami chik pa si ma lo tha na la ta dai dai. Na wa la we la le. Thang wang pa ma tun. La le kom bi bi e. Pan ma khok wang ma lan bu e. Kem sahab te vote atam pha hao la le. Hala tamang phaham. Pada kem phai. Om la bai bu kem president ba ai ba nok tan tele. Ama khap. Noi la le yop. Pada hala nga chang. Sang pasi mi mang da zang nga thon. La le. Kem lam bu vut phak ku bu. Hala la lai bu. Hala lai phai ma. Holia kang nanga. Public nu sa thang si tui dai do, nang ha ta nang bala cha ham cho. Nang lam bala chi nyak che lam cho. U yang ma ta thu ha. Bala ta nui ha. Bala ta pam ha. Le tai la le. Atia, howang ba ma zang bu u lia na nga. Chi pu chi zong bu ting ma. Song kana lia na. Mun ma. Ani le ba u lia sang ne kem sa pa nya ka ju. Ego, hale, ego, hale. Nya kha ko nya kha. Le? Sang pasi mi mong se ku le kang a ba ku e. Che sa ko ju nya ke da, sa ko ju nya ke da. Che tai ko ju nya ke da, tai nya khai ko nya khai le. U ngau ling le hamik long ko ko na bale. Ani ile nya ku. Nya pe nya nge. Nang e to. Nang party worker sam. Kem bai officer am. Department na ba azui pam, la la le wang am phale, ha yu zang long ban pak. Na ka atam ba su ban pak. Mani la ka zuang riu hai bu, a tha ke ma tai bu ring da lai bu, ani nang ela hai bu le. Sang nu sa pasi mi mang a bak pu e. Tala mo mai ke, pon la ke, nang mut thu, nang hu zan, government tu van han pak kang, ko me, vut pha ba chak to me chem, ju man ko bu yop lu ha ta ne. 1974 ma election kong ba. Kau ba ching sao, mek ep tang ba ye na. Chong hai lam chu dai tai pha, chin la la ya pang ling pha. Advisor pa, Wangsileng jutai pha. Hipak ja tapi teman jingne she. Sape yongpu hipak ja peiyangki. Wangpang nao mei ngaipu-e teman lipi po. Tapi win ha, tapi public new ha. Shri L Amei Chongwang, Chief Ang of Sangyan. Ai to han pagap tum. Kan mei mong ma pu ka. Emily pa to. Chelo chi lang kun te me apu pam nya pu khia nya ke. Sai ka. Mei nya. Chia sa awang pu la ka de. Ching wang hai le invite dang che ko le hu ying tem dang wang chok de. Chem huai che ha lang men chok ha. Temen chok pa nang ha, sai bua, ka bo ke apo dan ma. Chia ki ching mei ha. Nau sa ne mei to hap che ma nang ha. Wu ti to, ele, som ai, ele yo tu ka ho le ba. A ho nok e. Man ma, pai le ching la. Ha la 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 le. Ina zang lo alam post chicken ne. Hama lung phong ma ahua. Ngoi khanak mai ajang kul juwa ti bang sa mo mo. Ko khu jong ma mo sa. Ken emele lai dai. Ata ti de el dai bang ku. Nang nang yu bua matai. Nang nang lamang bua matai. Nang nang che ku tong le so ma yu ai. Chem lang. Ani ku nang ka khan ele phang ke. Nok ele la zang lo azam. Mong ma pai lik sim la eng ko le. Hingu kung che tai. Man pan hu te jong. Zang lo azam mong ma ko lai lai bu e sa. Kep tu la, ila ling kep tu la, mama mo te ko ne ko si. Ko, ka men mo chuan hua chong. Lo ling ka men ma, ngu la la ahu lo ke jang, adam. Chance ma ran to ko la. Hala la yang pai le si ma, pat bu, bang pang a jang. Nang do, mang yu ayo. Tam ju a, sang a ju lo mo ju, nye se ju yu an ko ma o. E ho chong ku le bu a. Ata, nang pai le sim lai la le. Ile, sem le yu ma bu. Nang te takan, kan la, nang chong tai bu. Tapi ya ting ban lo ngu hu bu a, ayang an ting ban. Azam ke ali sa bai le da. Ali ku ju a, tapi ting ban azam ali mong ma. Ya mi ya ta ku le, one side ka le le le. Da ki le ko, bo kai la pa, sang mong ba le le le. Aku ju ya kan ka mong ka le ke, na ti sang ho to, apa yin ba le. Le ke, sa pa. Nga dang ku apa la. Harim nong ku tam la. Mani le nga ha bu. Chine lik sima, long phong san u nye sia, ting long adam. Nau ko ku pa. Nau mana mai ba, amana la pa. Nang mo ta yo. Ani ka ba ma yo yo. Nang ta yang bua, ila ta ta le. Nang apa te ma election, la ita la di um apa ya, long bu. Sang sa bang nau, pai bang bang bu. Imene atam la la tapi. Mon disting bu, hai bu. Kan sun si, kan sun si bu, imene atam bu. Riu bu tem tem. Halam na ta to, sang sa bang pai bang eh. Bala dei bala. Riu, ku khi li e ka bala le. Ila ma. La bo sa han ka sa wang pho tu ma. Nya sia ham ma le. Black te thok e bu ju a. Ayang na bo han pa te ma. Process sang achang le le ma achang le. Ala ju a. Nang chong ko teo. Azam le bo ba ma. Sang sa wang pai bang e. Ma kan su si si tai ko ju a. Tai na bang pang e. Ko sa pai. Sam nung ko phong ko le. Mok ko le. El na le. Han zoi pa ka jong. Nang e me le chi a cabinet minister jong. Sang sa wang pai bang do. Sa pa. Sang sa wang pa. Pai bang. Nung pi a chong. San ting phong bu a chong. Ka zang ta de a ba do. Hale. Tu ka sem ka ang. Zai la vet ko ma. Mi bi public pun na ko. Asong hu, achol hu, mu tia. Bai bang te ye song le. Sang selam ni tia ka ele bang. Ada motua bele le. Nang aham kuti, nang azai kuti, nang abun gulti, chak anan nu su tia. Mama Tingang jo, Thiang ba sang ni mo mai, Mama Ting, dunia kami khong dai. Ami wei program kam ya biao, anyik long lai dei. Keno nue, tambai la ma le, ayen mai ma, hanpa khomai ma, iba oya, lai da mi tu kem hayang do, manjong bang bai. Yop tam tu le, anyik ila lai dei. Kem mai ma, election campaign, long le, inui ma, rally la le, hitan abong bo jak to ke ma, hini ka candidate ba ku, he go jo, kwang kai ang ju tidam, apho yuk lan ta pho, ko jo ko tu de wan ba ye ang jo chang si dei. Ye na ji ye mi. Ma man na ji ye haro. Hini ka ayong yuk ayong apho mi khe man do. Sang nu. Hini program ma ka na ji ye mi haro. Ko to so ba na ning ji ye man. La le ko jo. He mong ong mi kai le. He pisa se be ka le ni ka. MLA jang le wang dai. Mongmei mi khong ang. Te kang nambo, Sangnu wang. Politics a time pass ang chi jang. English ma game, political science, idan, in a very negative way, politics is a dirty game. Politics a ma hunu na. Hele ingat ya. He ko ko te tang diga. Politics is a serious game. Kotik la mi khi. To me, politics is an art of development. Ko le ko define na jang mo koi. Time pass, ini le. Ting nuang jang la ma le, vote tai la ma le, na, MLA nga jang ju le, yo ko yu la ma le, yo ko be ta pang, sai tu ta sang, mi ka, ji me yu te. Ko te la mi ke tai. E ko ju politics is a serious game, is an art of development. Kim chong wang a chong mi a, ye ba ka, su de le. Menying ai san, hosam sang hong chang bu, yu du chu ma ngoi, ying chu ma ying. Ke ma yo du chu ma ngoi, e bo ho ying de, ho ying. E ko che ho kim nyu han sa lik sa lik le ke ma han da, han da dai. He ho man chi jang, it's a challenge. Chi ye mi chu, na khan nang e bu. Kim mi ta dang kwang lan ta dai ji. He ko chu he ya. Ko challenge na jang. Ko yan ka ang. Che le bu. Hao nu ma immediate. Akang kang le. Ying mi ka lasting chi de bu. Kim mi mo tu a bu. Patient. Perseverance kem English ma. Anan jok mi. He sa ta dai go lo meng ta yau si. La dai bu koi. 74 anyik 2025. Um years li bu. Him chi man ka ko next 3 years ba ko chi man ya. Kwang 30, 40 years pa ko di man ya. Yang la ni mong ko te mi man ai. Ai mong te mi man ai. He ko jo, ma te jo ko, ngang ni kai, yong mi kai. 30, 40 years ma chi man hi ngang ngang ai. He ko jo. Ke jo anan sa, ti de la su ilo ko, ko mong ga la te mo. Ko na yang, ima wo. Sa mong thang ting ayam. Ini sida sini ko ai bai ho yem bu. Hai am jo mong chong thama. Mong lu ning le. Na. Atan dan ni. La ti de le. Khan nak ang chance ta phai. Ying ang han bak so lap. Lap ta mai. El mong lu ko ti ke. Kem ti de wan wa alat nang bu. English ma, i ji gao ting ayam ma, political dividends, English ma. Na ta political lap. Ta ma dak te, ko ju te la bu. Ani ga ala em le ngai pe ma. Ta ma le ni nga ata na chong lam wan, ye tu ji ang ga sol bi. Yu ko e highway, four lane, airport. Ta bi ma lam ani we. Iji ga kem lam da, ho hoi lam da, ma ma ni pura highway ma amu ke ma. Mai ma fortunate ta jang ka pia. Ho te mi, ho priorities jo, chong lam mai gu ti ke, ki mi noi mai de, te mi ta te gu, chong lam mai ni to khon da da ji la an lai an lai. Town ma khang e. Business chu mok ma nung mi ke, ta mai la ma le. Gari bhara a ma mi chu le. Ha, ha am ying ma nung chu le. Lam mai gu ti ke kem ting. Nook and corner chu development a pai de. Te la mi. He ta ku, ku mong ma tai bu. He ku le, lam ding ba ku mong ma kam tai bu. Serious yek tai bu. Lam jo. Ani ka, ami ku he jing ho boi lam da, e ji ka lam da. Chi mi ni sang, ke mong thang, ke thang an ning ye du bai. Ho boi lam ba, o ya bai ma ying pe le to dai. Chi mi ni sang, ko dai bu, ho boi lam ying ang. Ata na sang lam ji gao, solo mik ji gao, i ji gao wa. Para dak lo ko best phai, ho ya kang ma chang. Black and white ma ngai la, hele la ko assurance si pha ma nai ko jo, tele ko jo. Ying ngai, ngang ngai, kem lam ma, lam mai me ngan doi. La ko jo la te pai. Tele kem ha yang yop loi. Kata nai. We pray that God will help you with good health, wisdom, and knowledge to lead the people and to serve your people. Abe. Chairperson, most respected special guest, Shri Wangpang Konyak, Honorable Advisor and Social Welfare, Government of Nagaland, His Majesty Shri LMA Chongwang, Chief Fang of Sangyun, Chairman Village Council, Sangyu Wanghua, President KNSK, Pastor SBC, Associate Pastor Women, Associate Pastor Youth, Tanjua Yama Ani Opang Khai de lake, Lai Budo, Manchong Phabu, respect ang changbu. Atha, ani lalai ba han pa khumai, hojan homai do. Yo ba tambu lai lai le, han pa khumai, hojan homai tak chok bu. Halang bu chijak le manchong pha. On behalf of Sangyu Students Union, Mongmai le lapu manchong phabu atam bu kemli li don. Li tai sama, lai nang achang ai le yan to ha pe. Chimna knei bak lo, ling yo ba ta yang ke. Tama, wi ba ka ba han khum ko mo. Jing wi pan wi ba.